unga fa pe te la vea ile senga whailaunga ia manai alo wa ngai atu loa ile tatu fa paulonga ta pena mai ai al tatu pokalame ia e fa malo atu lava le ono sa il tatu e kalesia le to titi lava tatu amata
ia ma le whaloalo le tātou wapia ma tātou e kāresia. Ia e tutulai lunga whamalmole. Ia o ngai mai tātou whainaunga o le vasenga whauaso. Ia i le leifoi polo kalame sa whengai e tātou e kāresia whamalmole tātou tutulai. Ao le wala umbia fo i lea mai ai mātou. Ina ia fio mailo nganga sa, au ali itia le mea nei. Ina ia mōli mauina le taulanga osi. Alo nuu malau whanau i le nei tae au. Ina ia mua i le taulanga. Wa vi ia ai lau fio. Whaaftai tele ta bailo whaafafoka bai. A mata malau fio, whaai u malau fio. Ono o Isu. Amen. E o whalofa ma whaatalofa atu i le nei lava taimi o le asopa ia o le tua. Talofa lava. Vea umasui o le au auna le tua malanga mai Samoa, Pastor David Abamasanga. Sunga Pastor Henry Ungapo. Ma le susunga le toina la utonoa. E vatu ai le au whaatalofa i le mamalu a poto i to tono le whale tatalo le tua. Malo le soifua, malo le langi e mama. Whaafitai le tua i lo nanga le leiwa poto ai le au whaatutua. Si le vi inga ma le whaafitai le tua ona o le nei sa pati mata ngofie. Whaafelo e tuai le e kalesia i Wellington e Samoa i Porirua.
ai maise le kalesia ko sena. Ka mama tina mātutua ua poto le nei sauninga mata ngō fie. Pāwhera i atu fōi, mai tauina iuso malanga mai, mai mamao malatalata mai, whawhera i atu i ate o tau uma. A tono ie toi manatu ai le upu al whaisalamo e matua le lei ma matango fie lava. Pe ai ai le mafutango le auso ino nofo whatas. Ele ngata lae whaatusaina o le suahau manongi e tawheifoili awa arona. Ai pe o le manongi o le sauma i remoni. Ma lo le saifua. E tia fo fia fia whaafeloa i whaapito atu i lau whau. A tonu i e whaapei upu la tunu wa tini pa o lauto. Ia o se whaamatalanga fo i la apostolo ua iu i atea u le tausinonga ma lo le tauivi. Ma e whaafeloa i atu i le neilava tai au matango fie i le taunu unga o mea uma i ai nei tai au. Whaapito al whaafeloa inga lau sunga Pastor David af masanga ma le faltua o se whaafeilo inga mulimuri. O umale ngā luenga. Whaapelo le whaamtalanga Yesu. A iei seisi mea. O mātou lava o a onga. Au auna leaunga. Whaafitai il whaafanol ne tolu vai aso lau sunga whawhengainga. Sa e tawivi mai ai ma whasoa mai. Lea fionga pa ia lea tua te whaapea tuai, auna lea tua henu, ma lea ka le sio poto ma ilato uma. Whaafelo ia atu, atalofa. Lea se upu o lea whasoa le whata. E ia ele te inga ma le mana o lea tua. A vea i se whe au ua to whaina o tau nei. E wha malosia le ngata o i mātou uma ai maise le au whau. A pelea la tātou wha wau tātou tapo inga le vi inga wailunga le tātou ie e le li ie wa wha whitai. Pese o lo ilunga le tātou ie tātou tu lai whatas. Tātou vi ai le tua le nei lava tai au. Bye.
Papatonga la te statu tata. Ia wawera mātou o tō pai ere la soi fualangi. E lau fia pervi inga e whawawau, whawawau. Le te a matango fia o sa pati ua o mātou fia o malu. Sa mātou iai nawa i aso, sa mātou tasi mata ape tusa i lani lava kuakuanga. Pe taile le tai au fau le tuma le mātou o fia e tasi lo mātou, le ngona mo le mātou tatanunga le nawa i aso. E le i whapito manu ia tasi lau tu singa i lau whanau. Vi ia oe lo mātou atua lopa. Atua whamaoni ma le atua whapalpal. A wai mātou lava se whanau e le tonu i ulunga. I o lava la mātou se vali mo mātou manu tatunga. Mātou te si i lava le tāmana i lau fio. E mātou atua whataile le taia. Le māpanu whana ma le saunga le mū. O mātou maua fua mai a te oe. Mātou tara le taia atu mai. O mātou iei mutu anga la mātou mātanga mla o ona whaimilanga mai sa mona le mako anga. Le atua le neu lau lau tūwa si le fia lau fio i lātou. Ua whapeo na whamotu ina ma o tau ina mo lau fi aulanga ruenga mo lumana. Le atua whātai tele mo le au noa. Whātau whali tau matango fia le mātou mātanga mla o ona. O wāli masani le tau. E le ato toa whali leo tau le nawa iasa. Ai vi ia oilo mātou mtai. Ua tau mai tau unga fuanga. O loo manuia la o ona via o ero mātou mtai. Ta talo le atua le ni fui sapati. Mātou te leo o whangapoto manisi mātou mātua se mātou e kālesia. O nisi foi o iai papitau li leva alfia. Le atua hanga le leila o fio ia te la tau le sapati. Ma ia o ati ali mani hanga au le sapati kamani mole. Mātou talo foi le atua. Au muli le fui sapati mo le mātou mātanga o lau ona. Ia whapeo tāpeno la tau whingalo mo mātou loto. Mātou pui mau le mele nei. Au wala mātou iai i le savalinga i pei o le efipi iai mātou. Mātou tala fuat mai. Pai se tasi, ia si mea mafilo ng whingalo. E ono tapuni iai le whalonga le whiau le nei tai au. Wha mole tamai. Ta tala na whalonga. Whasa o loto ina whitwhilinga. Ina i ona langona le tā ua oe mo lau whiau le nei tai au. Wha manui fo i lau whaau. Wha mole tamai. I le nei tai au. Ono lo lo sa riso lo mato paola ele Uno mo lo wala to te tano mo tolanga. Ma to tua le ona se fulangi.
Pela ngasa leo ne putula tai ao ono whainga taulanga ronu. Mato iom tatonu le tu ore langi ma le langi e ala u fiole. O le malosi ma le ola e ala u fiole. O taulanga o mato foa i le ne tai ao. E tusa i lau whatonu mai. Tasi pa se fulu e fo i atu le manu. Ato ai ma taulanga le loto mari. Mato vi i le lau fiole ola ma le malosi le nema yasu. Sa te tasi lo nu ta ap. Ngā luengu so se mea sa mātou iai. Mo wai whamanu ianga, mātou whafo i le tasi pasipulu ne tai au. A toi mana taulanga le loto mari. Le tua mātou te ioi ma tala tono te le matiwa se mea, mātou talo. Ne taulanga i whaunga ina e lau fio. So se mea te whina ngalo ia wale manui o lau ngā luengu. Ia whai alo whina ngalo. A le o mātou loto. Whawhitai Yesu. Amen. Di leo lau tu spa ia e le lua Samuelu lo na mata upo e sepulu ma le vali. Lua le Samuelu a lo na mata upo e sepulu ma le vali. E a mata le tatou whaitau whau wai i le whai upo e sepulu ma le iwa. Se ia whanata le whaitau le whai upo e tolu sepulu ma le tolu. Nā whai e mauana toi whailonga leo le mātai o e lua se fulu ma le vali. Lua se fulu ma le vali le tusi o mātai o le whai upa se fulu iwa ma le lua se fulu. Pea umana whai tau le lua Samuelu. Olo na mata upa se fulu ma le vali. Puno mailo wao se whai tau le, se whai tatalo, whai tau atu spei. Tamau le langi. Mātou te mana umia le mana lau fio. Wha mala malama i nei tala la whitawina matonu lau fio. Vea nei whiau. Tu se whitawina. Wha maro sia i mātou uma tau nei. Ma futa mai ono Yesu. Amen. O whai ane leo ai maasu le atali o Satoka. Se iyo umomo e. Ma tau atu le tupu. Ua lave inau e iyo wa ai le lima o e naita i ate ia. O le whaitawina lusu tasi a whailau na tere inoa. O le lua Samuelu lau na tāku supan. O le mana i o le tana. Pea whaitatou te malamalame ala i le whaitawina. Ua whai atu i ako ia kusi. Aluia oe. Tau atu le tupu le mea ua eiroa. O na ifo leo kusi ai wako. O na mo e ai leo ia. O whai mai o ia, tu mai pēr se i o moe. O na whai atu le o ia, mo moe ia. O na mo moe i leo ai maasu i le ala o le whanua launga tasi. Na ia tu uno tus o kusi i tua. O wala au le tangata ai ma tau mai le tupu. O whai atu le tupu a whai e tō tasi o ia. Ua iei se tala. Sa sanga mo moe mai pēr o ia ua tau lata mai.
Ona whai mai leo le tangata wā ai. O te wa ai le momo o le mua. E pei o le momo ai ma asu le hatari o satoka. Ona whai atu ai leo le tupu o le tangata le leia na te au maia le tala le leia. Ko whai ane le tupu. O saunga le nu ea le tau le au Absaloma. O na whai mai leo ai maasu. Nā ui loa le nunu o tangata. Ina uau au wina mai le au auna le tupu e yopo. Ma lau au auna. Ai o te le i loa po lea. Whai atu le tupu. Whata whai oe. Ma e tuwesari. Whata whai leo ia. Ma tuwesi. Whauta foi, ua sau kusi, ua whai mai kusi, lo ua li ie le tupu. O le tala le lei, a wawa lawe ina oi ova e nei aso ai lima oe na tutu mai, uma lawa e tau ma oe. Male tolu se furu male tolu. Ona muti vala e leo le fila ngalo le tupu. Walua e aile la e ai vaito. Ua tani. Fani. Lo wata li saloma. Lo wata li ie a. Lo wata li ie a saloma. Tafia o te suia e. Lo wata li ie. Ona li liule le mata i o lus upaki. Tātou te whaitau whaatasi le se furuiwa mane lua se furu. Tātou whaitau whaatasi o le nei i o tō atu e whainu umalawa maso. Papa fiso atu ia te nā tō i suafo ta māmale atali male ngama pa ia. I o tō atu ia te nā tō e uma o whai e tuai ia te o tō pāu te whoi o te atu o tō ia umalawa. Lava e mata ama whama ni mai le tua i le whaitawina o la nāwhioga. Teimi neo le tātou pese whakatoa, wala au tua i si whanau o tā penaina le nevi inga. Sumai mo tātou pese whakatai.
ai le whanau mo le vi inga mata ko fie. Mau ngai nai le vi inga o le tua le nei tai au. A whai wo e fie wa e o mai anga i mai mo tau le tua le nei tai au alanga mai se amene. Whawhetai te inga le tua i lo tau soifua mo le tatu ola. Wa au lia mai le aso lo na fitu o le vai aso. Le aso na tava vai ina le tua mo tu ese. Whaasa ina mo wha manuia. Malo lo ai o ia e whai na whaatai te inga mo i tatu uma. Whawhetai le tua mo le amanoa. E le lewa nei ana o tu lai. Ma mao mai. Ia e whaatino le por kalame i se va i se sapati pumua o le nei o tu lai ata. Mo se taimi buli buli le kalesia le whale ua e Wellington i Samoa. Ia e maise ia ko sena. Whaatalofa i le kalesia le au umana sau no atu tai. Fono whapipi i whai au. Whaatalofa i le kalesia e masani ai Wellington e nei talofa lava. Le au uso mai ko sena talofa lava. Maise i la tau ua malanga si mai. E le tato e kalesia e le masani ai. Ia tu fo i luma nei ta maa matua ia tau papa. Ia le tua. Whapitoa la le nei taeo. I le vasenga whau. Ia, ua mawhai ono tato mafuta. Whaftai sunga ta i mo le whawhelo inga mata ngofie. Uso whaife au mo lana fo i pito la au. Ia Pastor Henry unga po. Ia, maise ia to ina lotonoa. Masa wel vali mana nei. Uwa ia le. Vasenga whau o nga i mai tutonu. Ma whau alea i mea nei o lau ngā tongi. A onga. O le mea lale ese ai lau ngā tongi ma whau unga le kāresia lau ngā tongi. Tau mawhai apo ai e tu sili, lua, tolu, whape lima. Whau unga le kāresia e whaatau aina le avanoa. Ua mawhai o na maua. Ai le mawhai o na vesea no ma whau se tasi o uso sa mawhai ngā mga whatasi. O ia lena te vai u matala sa le bank le utani tupe. Pe taina o se tasi o sisi ngā fua. O le sau le li le vili mai. Pa mo le molea te le luatu. Le ua pisi solo tala sa le bank. O ia le tu erki. Aisa. Te alu matou wha ili pū. Nei tau wanga wha ili pū. Ya, tau mawhai ale se au alai. Pe tai. Se so o ati malaso na ngara tuai. Uso. Kari tu langa na o ele tau wha ili. Tu wha. Ai fia wha ili nei ai. E wha foi. Te leo ilo ale mea ta o leuli waa. Rau whai el tātou te talo le tua. Fe soso ani mai le wha soa ina o le wha au muli muli o le nei por kalame. E le nei tae au. Wha ngara o una wha tau waa. Wha uina le wha fafonga lonu. Ono lo swafa Yesu. Amen. O le a whaatili foe mo le ai. E le tātou por kalambe o le a o ngā whawhailaunga e maise le mawhitanga wāwala lata. Ma e ka le sia na lua. Wellington e Samoa e maise o sena e le tausanga le nei lua fe lua sifuru mal wha. O le atu uina atu au tou le vasenga whawhailaunga e o. E au au. E launga. E la veai, e talai, le tala le lei o le wha o le tanga. Ina ia la vea ina se nganga mo le malo le tua. Whawhetai le tau iwi. Malo le ono sai. Vi ia le tua i le nganga fina fina au i mea le lei. Sai eise li i talavou lava. O lona ingoa o Christopher Cersei. Se fulu ma le 5 ona tausanga mai le ai o Chicago i Amerika. Au whaia se ta alonga pasiketi polo, sa ta alo aile nei li i talavou, na anga i ane nisi o li ma wha ma losi o na aua yatu. Ia latou ta alonga i lea fiafi ene i umi la vona ta alo. E taua i misa loa ma vevesi. I latou nei. Mana i ulava na whao ngā ina i se tasi o li i talavou na anga i ane. Se la au malosi tu lou le malu malu o le tua. Ma la vea ai le li i talavou se fulu ma le 5 tausanga o Christopher. Manu ati ngā ina. Ua talioti. Kupule nei wha lave lave ua la talata i le ono i le afiafi. Na anga i ane nisi o ana wo.
ma ave loa Christopher, anga i atu i se tasi o whale mai e ingoa i a Ravenswood Medical Center. I le tui mātū o le ai lava le nei o Chicago. Ua ti ngā ina Christopher. O na whaatatia le ana uo i te whaala. Ai tā mo e to tonu o le whale mai e su e mai se la vea. Au le tu e whaano noa tele ai. E sau le tali a li ma ta mai tai fo mai na tiu te le aso whape mai. We are not ready to leave our hospital. It's against our policies to administer aid to those outside the hospital. Mātou te leo sa auni e tu ua le mātou whale mai. E tu sa ele tu sa ai ma mātou whainga whaavai. Le fesoso ani atu ia i lātou i fafo atu. O le mātou whale mai. Pato ama whaina o Christopher i le whale mai lea. I le ono tolu se fulu i lea lava afiafi. Whaafetai i le ngā ruenga whai pia na wo. Au le tala whaanonoa. Na baliu o ia. Fato ate ala titi ale a forfitu. E mai le whaitionga le li komesina lango o James Maura sa ia e whatatau le whatinonga o tiute o li ma tamai taifo mai i le afiafi. They were standing out there having a smoke when the kid is in the alley bleeding himself to death. Na tutu lava I fafofo mai, maula tulou, a olo lava toto le tino le nei tamatiti, mai ua I lava ina oti, falua ina ia langona se tasi o tina, tua o isa moli mawina fo I le afiafi, na ona lulu olo na ulu mawhapeane. Nobody should have to lie in an alley dying next to a hospital. Ele ai se tasi e tatau na taatia I tua se ai, mamaliu ai I lata I se fale mai, la oe, o le tui la le tino le nā. A se o siliatu ma le anganga e tumu le whaaloalo, I lona I tu whaaleanganga. E to a fia ni anganga o lo o whano lata mai o tātou whalesa, ma maota tāpuai. E to a fia ni anganga o lo o whaawao na leilo loa. E o lo nofo I lava ma malu I tātou I to tonu o pāma lo toa o le karesia. Ele I o ea I le tātou teimi, tātou te o ailoa. Ma lavea I mai I lātou, mo le mālo le tua. Leo o tawhātau tau le leia. La talata le whauina le nei por kalame. O le teimi e whaatino ailo tātou wala uina whailaunga, o le alu atu, o le o atu. E tā lai le tala le lei. Au le fesili o te fia fesilingi ai oe le whailaunga o le au tūfo I leo le whiau I le nei tae au. Le whiau muli o le pol kalame. Teimi o le alu. Ua e saudi. It's time to go. Are you ready? Patua le launga mātai o lusu valu whau pas funu maleiva. I a whaitau. O le nei, I a outou o atu. O le siusi o manga, o le tusi o le whenga inga tuaina tātou whaitauina. Le luar Samuelu e sifuru ma le vanu. O le tala I a tā vita, malona atali I lona tolu o Absaloma. Ua, tai e Absaloma se fau valenga tele I le nofua inga lona lava tama o tā vita ma o le unga o le fau valenga o le taua. Na tua tā vita lona nofua ali I Jerusalema e a ngai atu I le vao mo le saunga le mu. E na ia tuuina le autau I ana fita, wha moe ina o apisai, o Ioapo, ma I tai. Malana tarusanga ia I latou I autou anga malu I le tau lea o Absaloma o na oa. Wha te tele le tau a tau te si le fia e pero tātou whaitauina. Se ia o na solo muli le autau a Absaloma. O na tuli loa le vaenga aua Israelu I lalo na taita I ngā toa nei e tolu. Ua lātou maua atu Absaloma, ua lave la vealo na ulu I lunga o le la au o le tapeneto tulou. O na fasiotia ai lea o ia. Ua ola le taua o whaia ina le fili, a o lea e su e se isi e momoli le tala I le tupu. Lea no fo tapua I mai.
Ma whaatali se tala e avatu. I le tūlanga ua o iai le taua. Whāwaenga, tā ua pupu o te fia whaasoa ina le tai au le nei. O ia vaenga i wha, o le wha atusa tusanga i o i tu ainga ave whea ue lua. O lo i to tonu o le tala. Ai sea, ona te lele so o tanga o i tu ainga ave whea uia, whailaunga o le tala le lei le tai au nei, ma whailaunga o le ekalesia kerisiano. Ma whailaunga o le ekalesia le e pele ia te oe le ekalesia sofitu. Amene. Mai tau mai, po o whea le tu ainga whailaunga. Ma le tu ainga ave whea au nei e lua, e te tau mau ai. Ma ou tau mau ai. I tu ainga mumua. The called versus the uncalled. O le whailaunga na vala awina, ma le whailaunga ele i vala awina, po le ave whea au ele i vala awina. Tā ua tele lo walu e tā lai le tala le lei whailaunga, i lo tātou whaiva le nei, pe a whai ua vala awina o e le tua alanga mai se amene. Le anga e leo se whaiva e nofo a se si fia ta whao alu whailaunga. E leo se whaiva e whenua a se si ufia, su e se si me whaileaso whailaunga. Pe tā milo a se si ua sui se me whapasi taimi ai alu whailaunga. Ia pe o le whai la unga pe o se ngā luenga wha wai teimi. E mā lolo ai, se i to e maua se si au ngā luenga wheo lolo atu. O le whai la unga, e wha lango mea umai lou vala uina. Vala uino o ele matai, ma le vala uina o au le matai, ma la tātou tali atu. You have to experience the divine call and positively respond to it. Se i vanga nā ua tātou langona, ua vala auina i tātou ele tua. O na whao Sofia leo i tātou te o. E tā lai le tala le lei. Only then we will be inspired to spread the good news about Jesus. Anything less than that, and we see people leaving this church early. O i lātou ua le tua ngā lulue i le whaiva whailaunga. Le to ngā lulua i ngā luenga le tua, wa lātou filifili isi ngā luenga. The so-called greener pastures. But perhaps a worst case scenario is we see people who may still be working for God, still preaching the good news, but there's no longer any passion and enthusiasm. Amen. O tangata o lo whaatau au pepe lava ma le whaiva le nei. Tulou. Ua le aise nau ta inga. Le aise fia. Ua leo whaia ma se oli. There is no drive and zeal in them anymore. The fire they once had, the first love, slowly gone out. Mate le la mepa sa musa sai. Ma uatu lo lato ulua ialofa. Ina uaola le taua ile aso lea. Ua maliu fasia Absaloma le tali i fau vale o Tabita. Ona vala auina lea i oapo. Le tangata o ta ua le tusi whaitau o le kusi. Now let me be clear on this. The Cushite, o le kusi, e le o lo na ingoa moni lea. O le ingoa lea o le tribe. O le tu a inga. Na sau le tangata le nei, o le tangata uliuli tulou. Le ua vala auina e oapo e. Ave le fe au le tupu le aso. O lo whaatali le tupu, po le ase tala le taua. I oe, o le kusi na vala awina. I le whaiva o le momoe, e ave le tala i le tupu. E le vaenga u te fia wha manatu i ate oe le tai au le nei, o ni vaenga na tupu mua atu, a ele i tu tupu mea ia. A whonga mai, ma le nganga whaalo alo. Ina ua maua le tala ua maliu le urua i tupu o Israelu o sau. I le taua i le vā mafilistia i le maunga o ki le poa. Nā ngā i ane se ave fe au. E tau le taua lea i a Tāvita, le tala lea i a Tāvita e whātau le taua. Malona loto tele, a wā o Tāvita o le fili numera tasi o saulo. Masalona manatu le ave fe au lea, o le tala tonu le fia i le tupu i a teau. O le tala lea mar fe au lea la walu ave e si ti ailo o tūranga. I tai o le tali a Tāvita i le ave fe aula.
o le fasiotia le oia. Ma whaatau ngalo na tino le nofoanga e te maua le lua Samuelu mua fai upa 15 o Sekeleka. E o lava fo i le aso na fasiotia ai se tasi o atali o sauro. Se tasi o tangata fo uvale le nofo inga tabita. O lo nengo iso poseta. A o moe o ia i luna moenga. Na nga i atu se si tangata ave fe au. E wha ai loa ia tabita le tala e te sile fia le tali a tabita. I lea ave fe au. E te maua le lua Samuelu e whawha upa 10 le lua. Na wha oso e tabita isi ana au auna. Wha oso lea. Fasioti i le ave fe au. La oi, e fōlinga mai lao le ave ino fe au o i unga o tau a Yesu ia. E le whaingo fie. E le tau ngo fie. E lamatia ai le soi fua le ave fe au. Ai mai se lava. Le tūlanga na fasiotia mua ai nisi ave fe au. Ngata e le taulo la tau ngafa ia tavita. Ar tangata le ua maliu. Le la fua le awali e tamo mo e ave fe au. O le atali o tavita. O ai le toa manu. O le afia tama ave fe au. Ua manino mai le tali. Ma le tali mai e le tupu. O sisi o manga tonu nala ua e le tai au le. Na mo e ma vala ue na le kusi. Le ave fe au fa tau va. E le aiso na ingota ua tuspa ia. It was just mentioned as the Cushite. O tangata polonga. E le taulia. E le aiso na ingoa. E le iloa e nisi. E fau i le nei faiva. Peitai, o ia o le tangata na vala auina e momoli le fe au i le tupu. Amen. He was the one who was called to carry the message to the king. E le to e fatali. E momo elo. E fatau nu ulo na vala auina. E fo ile si ave fe au na ta ua mai le tusi faitau. Na ia vala au fo ia mavinga i momoe. Olo ne ngo ai masu. Ole winga le ngo ai masu. My brother is rough. Olo uso e ula vale. Ai esef sota inga olo ne ngo malana mio. He was a man of action. Ele mana o malolo. E mana o la vai pito i luma. Always likes to be in the spotlight. O ile tangat. E tali o sa toka le faitaulanga. Le sisi o manga fa Israelu, o le tūlanga maualunga, le tūlanga le tangata le ngata ina, o ia se ave fe au fai mai le fa mau ngal tuspa ia, e le lua Samuelu mata upa 15, ma le mata upa 15 lua lava le na Samuelu, o ia se tangata sawa. O le 5 tau matau. O na o le vai mama. O ia se ave fe au matau tia. Mai tau mai le karesia. Ai mai se senga fa fai launga. O ai masu e sawa. E fa moina. E vai mama. O le atali o le staulanga. E le tau mateina e tamai. E le tau mateina o leva le faiva o le ave fe au. He seems to be the right man for the job. But he wasn't the one that was called to carry the message to the king. E le oia na vala uina. E ave le fe au i le tupu i le aso. E le italia ngō fie ai masu. Le vala uina o ia. E le nofo le uvinga. Au ngani atu ai masu ia yoapo. Tu mai se hava no se umomoe. Tali yoapo. Lo uatali ie. Tali mea e umomoe le ise tala ia te oe. Ai sau le tali ai masu. Tu mai pea. Se io umomoe. So o lo mare tari toa ia to yoapo. Momo ia. Talo si ia leo i nei ni fai launga. Na fautua ina lona tamama lona tina. Na fautua ina la lato ainga fautua vo ia si fai fe au mana kalesia. So le tonga fiti mua la wa mio to alo el na mea. Ai sauli tali. Tu mai pe ia so walu. So walu tafao ai o. Se walu fo te fa pasi taimi ai o. Se walu tau ai na mau ai so tu spasi. Le ngau te le mana o silia ne se fai launga i lau fai launga. Le ngau te atamai, te malama le tu spaia, ua fai foi si levo na ulot. Ai launga le tala le lei. Wa ringtone ma ko sene lua fe lua sfuru marfa.
A tonu lava e whaatanga e le atua, e te iai le vasenga whaafailaunga le tulo. E pei ona whaatanga toa i au yoapo ai maasu e taboe. E te le whasilingia o le manuia o whaiva. E whaelonga whasili le sao mauli o le whaatino ngau tiute, e masalo mia le tau nuu se tau unga le lei, ai sea, because you were not called by God. You did not experience a divine call. E le iwala awina o e le tua, wa e fosia si a tātou mea le maso. Lua, the entire road versus the shortcut. O le awala umi, o le awala alo. Mua mo e le ave au le filfilia o kusi. Muri tuli loa atu ai masu peitai, e manino mai le tala, na mua o ai masu. E le no foanga sa iai le tupu o tavita. Ai sea, fōlinga mai, na mo e sa o lawa le kusi le awala umi. E na wha o ngai ai masu, ana awala alo. Ina ia whato i lalo ai le kusi. Awala whaitonga fiti, ma le elelea. Whailaunga le luafe luas furu marwha, to a tele i o whailaunga sa iai o tau whaiva. Sa iai le ka le sia, awale to iai ai sea, ua oso i tua i awala alo. Amen. Tele i o whailaunga whai mea pepelo tulo. Pato a ta pena lava le launga i le po. Ai tau malepe i le pule la ai le tae au. Whailaunga na ona taunu ulava, whataunu ulava lona tofi, whailaunga ese ara soifuanga e o lai aso e ono vai aso. Ese upu. E whai i le whatapa ia, le atua ni sapati. A wha maoni se tu alalo, o la tātou vasenga whailaunga le lua awhelua sifuru marwha. There are no shortcuts to success in this ministry. Let me repeat that again. There are no shortcuts to success in this ministry. Ele aini awala alo ile manuia ile whaivale nei. E ta tauno tato ui umele awala umilea. Read your Bible and pray every day. Mai lo le to ina le mamawa i tuele le mato nuu ale le sinu. And you grow. Le ai ele le na. Sua le tu spaia. Ta talo ele au noa mo taita inga le tua, ma ia ola ia se. Ai le whailaunga ne au tafa, se tau ola ia se. O le ala umile na. E te tau no tātou ono sae. Tātou te tāma moe ai. Tātou nue whainga tae le whaingo fie. E ti ngā ina le mauango fie. E eile le lava. O le musu wā ma le fiungo fie. Au te tau tino atu ma le nganga e tumu li whaalo alo. The end is worth it. E manuia lo na taunu unga. E le ngau. E ui lava la na mua o ai masu. Le ana ui atu i ana awala alo. A e le i wha au ngā ina. E le i taulia la na mua. Ua ma i maulo na taimi. Na ina ai i a mua. Alu vale le malosi. Na asosi e fua e lesi o na uso au na. Ua fua mole va aia le tupu o tavita i lana tau mawhai. Uso matua whaafine whailaunga i pori rua ma ko sena le rua awhelua sifuru marwha. Va ailo tauti ngā i mau e le wha o ngā ina le tupu o tupu. Ma le li ori. Ailo so i fua i au na i tau sanga tele i le tau lia. E le sila whanga le tua o le matai o le nei ngā luenga. Aua ia tātou te māwhe a wheso. I awala alo. Ona sa e mo e le awala umi. E wheso so ani le atua ia te oe. Le ilewa masalo ono pe fitu tau sanga. Maua lo wawa no te launga i se tasio. Pane pui mo tangata talavou i Samoa. E tau silfia. E whaife au loi ko senap oi. I manono po sa matau e molo ava noe te launga i olomanu. Peitai, ia na wala au maia leu so whaife au sa iai tua i sa matau nā teimi. O mana o mia lo uruatu te launga tasi nei ngata whanpui. Ia ua iala ngona o pasi atu i tua ia mea tua i o lea langasala ai longa tu e mawai ses. Tau mwhai a leu te anuai.
A whanga solo pesenga mea umwapena. E ia le pangutale, au te au tilo sao mai ia te au. He looks familiar. Alu whape. Ilo po fea. Fa solo ma wau yaso a onga. Aso ngā ruenga. Ele tau alo ma wau. E te umama whaatalo whai mai. Pasta. O ur whai la unga. Whaapitoa na e wha ua lua fe sofa. I vai loa. Ai lese me polei pasta to e lua so mangalo. Vai la unga. Ai te ma awala alo. Vai le me sili e mo e ai ala umila. No pain, no gain. No guts, no glory. O langona nana wha malosi e kusi e mo e pea. Tusa lava pe mamau. Tusa pe whaingata. Tusa pe ngā wale ala. E au ngāfo i le tinga ina. E sua malia i le taimi te tau no uai i le tupu mali o li. Amen. Tolu. The runner with the message versus the one with no message. O le ave whiau. Sa iai le whiau. Ia male le aise whiau nā lumaia. Kuse na mafua o na mamoe. Sa iai le whiau na wala au ina i e mamoe mo. Ai masu. E matua le aia se whiau. E le iwa aise mea na tupu. Ai le i mana o suia o ia setas. Ilona whaiva masani. Na te le i talia ina, le whao ngā ina o leisi o na uso. E whaia le nei whaiva. Mai masalomia, na wa ai maulalo, e le masalomia na wa ai maulalo fo i leisi o na uso leo ta moe mua. A wao le kusi e tupunga mai polonga. E wha noa noa e wha sirilatu. E le nei tae au le ka le sia mo le vasenga wha whailau. O le anoa noa i o whailau nga wha penao le ka le sia le tua. Amene. A whaatino au mai nei e matua ma mafa lava whale ngaka. A tala noa mai o le lomi fifiloi wha kerisiano. A la unga mai o le angelu e le 11 na sang mai le lagi. A le aima se fe au o le wai le pa. No message at all. Le aima se fe au. E a lau na mamo e le whaiva o le tala ino le tala le leo no le wa inga tangata. Le tauvanga ma isi tangata. Le fia to ilalo isi tangata wa ai maulalo isi uso au au na. O la ngona o le whaiva le nei wa umasani hai. O le whaiva le nei na o au au te le lei ai. Na o au fo i tau na whaia. E le ai ase isi tangata i tu atu au. La ngona umanasa ia ai maasu i le aso. E ui ala na ia manino le ngau ngau i o lona tangata tulou. E au noa ma se fe au na ia te ia ave le tupu. E na momo e lava. Ai au le mea le ta ura so onaru. Tatou moli mawina la le momo e pongi sa. So onaru e au noa ma se mafu anga tatau. Le ave fe au e le e fe silingia le anganga e fai ai le momo e ave fe au. Fe sili mai ta vita ila na fe sili mua mua. E se i whaafafonga la i le tali. Luar sa mua le su waru vai po luas fulmarwan. Sau le tali le ave fe au lea sama noa. Ia manuia. All is well. Everything is okay. O vai atu malanganga e tu muri whaalo alo le vasenga whaafailau ngai meise le karesia. To a tele o ave fe au le tala le lei whaapena. Whailaunga. Mala au whai ngā ruanga tutofia le tua whai fe au tulou. E fia la unga le tala. E manei ai le whaalongolongo le tangata. All is well. Everything is okay. E aunga o fia la unga le alofa tu no le tua. E aunga tae la unga le whaamasinonga le tua. E anga sala le tangata. Amene. Ia tātou whai taular kalatia mua whai upo e sifuru. I le mori maua paulo. Ia. Senga wha ula lua whelu e sifuru man wha. Awa te wha fia tangata. La unga le mea sao. La unga lo wala au ina le tua. E le o le tu ainga ave fe au le nai fina ngalo ai le tua. Aua le avea na o se vaenga o le tala le lei. Aua le avea tau o le vaenga i mana na o tangata e whalongolongo iai. Ave umba le tala le lei lona atoanga.
its entirety. Ma ia manino I tangata whaalongolongo I le aso ma le aso e te tūla ia ele whata. A talia le tangata Iesu o le ola le tali. A te ena, o le oti. Lua sa mua le su wadu whau po lusu mariva. O le tali lona lua le ai masu tātou whaitau whatasi ia. A o te leiloa po o le a. O le ave fe au alu pongi sa, e pongi sa fo I fe au na te aveina. Lua sa mua le su walu fau po e tōru sifuru ma le lua tātou whaitawina ia. Mana te mai tau ele ese senga le taunu watu au fe au leilo. Taunu watu le au fe au mua so o nalu, teu lu maa whale le tupu. Taunu watu le au fe au kusi. Na o sa o a ele tupu le mea la tupu. Lua sa mua le su wadu fau po e tōru sifuma lua le sa tātou whaitawin. Na o na sau o le fasilia lu watu le tali. Na le italia ngō fie tā vita. E wha uman tā upu le tangi au ewe o tā vita. Na te le italia ngō fie. But that was the truth. Tangi lotu tā vita leo le talana na ia expectinga ma whataritari ai, but that was the truth. O le talamoni le nā. O le upumoni le nā. E le I fe alofa ia le venga o le fe au kusi. Na ia whaailoa sa o lava e te sila fia whailaunga. O lo tātou whaiwale nei, we should proclaim the truth and nothing but the truth. So help us God. E pei lava ona whai e le kusi mauti noa le mamoe, mauti noa fo I le whaau nā luma ia, e le I fefe fo I pepe pole. O le ale taunu unga e o ia ia. Vaenga luna whaara whaasoa. The messenger who was successful versus the unsuccessful one. Lua le, sa mua le su walu vau po toru sifuru tātou whaitau, ua whai atu le tupu, whaatafa. And the king said, turn aside and stand here. Se tasi leo whaupunga au pito, sili ona whaanoa noa o le tala nei. Ai se a waia tangia ai le malosi ua alu vale tulou. E a tangia ai le teimi ua wha mau mau. E a tangia ai le whaiva ua le manuia. Oka se leva na tamoe. E ave le whiau. Oka se whinau ina ia mua atu lo le kusi. Oka se lefi e to ilalo le la va Malaysia o na uso au au na. Oka se tauti ngā. Na ia sa ai le ala. Whaalu lo na taimi. Whaalu lo na malosi e pangalea. E o atu ilumar tupu e sau de tali. Whaatafa ia oi. Uso matua whaafine whailaunga. Ai oe ngau le ano tausanga. Na e tautua I le ngārua ngā le tua. Ai oe I le sikuelo taimi. Ai mai mau au tāleni ma mea lofa. I lusi lo malosi. Ai whesanga I ma le li o li ma le tupu o tupu. Ai sau le tali. Whaatafa ia oe. E fua le manui o tātou whaiva whailaunga e le mauti noa ua walauina I tātou. E fua lo tātou manui e le punupunou. Puno ai. Ono sai. E ui le ala umi. Ma aua ne ngalo. Ia iai se fe au e te alu maoe. E ola ai se nganga. Ia moni lo alofa. I le lafu maa moe le tua. Le kālesia. Au te mana tua le tangata na ulua I whaia le matawila. O le moli. Le li o Tomasi Edisone, Thomas Edison. Le ulua I tangata le ana I whaia le matawila. O lai le tise. Eno tātou moli mawina le teimi le nei. E tai ale I whaingo fie le whaa. Tu whātasia o le apoloketi bailona amatanga. Si lia ma le luas furu whai tu la o tau tu whātasia.
E ni ali i talavou o se time e se lia ma le luas fulu ali i talavou sa iai. Ina ia mauti noe manuia tau mawhainga o le urua i taimi o le wha moe moe. Ina ia mauti noe o la ai le urua i matauila po le moli. Ai tau lai tangata uma. Ai mai se lea laa latau na mai ala ngā luanga. Sa au ni e wha mumu le urua i matauila. Au sa au ni fo i la tau e ki ina palaka. Au le wha talitali le tim a toa si lia ma le 5 sefulu. Si lia ma le 2 sefulu. Po o ai o i la tau. O le a filifilia e Thomas Edison. O Tomasi Edison. Na te aveina le urua i matauila. I le pito i lunga o le fale lea te tau na whaaola mai ai. Le urua i moli. E tai na matua wha te ia le toa tele. Matua leta di tonu. Ina ua whaaliu ane Thomas Edison le li o Tomasi Edison. Ma vala au i le tamaititi pito i sili ona la i titi o le tim. Ule i ai e Edison le matauila. Sa vali leo le tamaititi. Ua amata o na e ilunga o le fasistepu. Ua nga tetelo na tino. Ua afungia o na 5 i le fefe tulou. Ua maluluina o na vai le popole. Ua apa. Ua apa. Matoe apa. O le a o atu lava le tamaititi e wha mau atu le matauila. Ai wha fua se ia o na mamulu mai o na 5. Ma nuti li iai. Sa o tangata uma sa iai le aso. A tonu a wha atumulia le whale le langona ita. Mai mau le tinga ina. Langona le mau tonu. Wawa le lava va. Fia malolo. Wale iloa le isi mea awhai. A tau vai atu ia Tomasi Edison po le ale si tonu a le ale si la sanga o ngā ruenga. Masalo a whai mai le toi ina. Mo e ia le toa. Toi wha au i se aso le tātou urua i matauila. E ta ina toi wha malosi ane Edison e wha poto mai lana tim. Se i toi wha au le ngā ruenga mo le isi fo i luas furma le whai tūla. E se moe. E se malolo. E na ua maia. E wha talitari fo i tangata uma po o ai la tau le ato fia. E wha asa o le mea se le na whai le tamaititi. I le urua i taimi. Ina ia mauti noa e ola le urua i moli. E i ta ina matua to e wha te ia le toa tele. Ina ua to e wha liua ne fo i Edisone. Ma to e vala au lava le tamaititi lava le tasi. E anga i mai alo e avere. Le matauila. Ma upu whape nei, ale toi ina. Son, come take this light bulb. Again, this time, be extra careful. I know you can do it. Atali, toi sawe ave le matauila lea. Ave ma le wha e tete. O te mbauti noa, e te mawhaia. So uso matua whawhine whaila unga Wellington e sa moa mapolu Kosena. E le vasenga whawhai la unga le lua e whelua si furu ma le wha. Ua o i le teimi e te haluai. Ua o i le teimi tātou te oai. E wha mumu le sulu o le tala le leia le atua. Ua vala a wina ai tātou. E se ia uto e fasilitasi e tu lava. Ma le anganga e tumu le wha alo alo. Ua e sauni. Ua e sauni. A ua whaafia fo i ona pa le solu o le tala le leilo o tātou whatamana. Ua whaafia ona mamulu mo tātou 5 le tala o le wha o le tanga, a o le tai ao le nei, ua wala au le atua i a tātou uma. O lo o ia whaape mai. My son, my daughter, come. Take this gospel again. This time be extra careful. I know you can do it. Lo ua talii. Lo ua whawhine whai launga. To e sautasi ai avele tala le leile nei. Ia e whaatete. O te mauti noa. E te mawhaia. Uso matua whawhine na ngā ruenga. O tau mamana. Ia manui au tau whaiva alo whilima na ngā ruenga le tua. Ia lave ia nganga se tele.
ua manuia ai le nei whaamoemoe. Whaamanuia le tua i le kālesia. Ono suafo Yesu. Amen. I was so thirsty. I asked for water. My throat was so dry. He gave me water that I have never dreamed of. But this water my Lord had to die. He said I thirst, yet he made the river. He said I thirst, yet he made the sea. I thirst the King of the ages, and this great thirst, he brought water to me. Now there's a river that flows as clear as crystal. He came from God's throne above, and like a river, it wells up inside me, bringing mercy and life-giving love. He said, I thirst, yet he made the river. He said I thirst, yet he made the sea. I thirst, said the King of the ages, in his great thirst he brought water to me. He said I thirst, yet he made the river. He said I thirst, yet he made the sea. I thirst, the King of the ages, and his great thirst, he brought water to me. And he great thirst, he brought water to me. Cool water. Natu o le nā ua whaafonga le kālesia I se whiau whaamalosi mai le ia onga ia po o le au auna whai whiau ia Pastor David of Masanga. Tali masinei ai fo ia le tātou tāpua inga ia maise ia le vasenga a waso I le nei tai au.
Sina tala oto mai le nei wha moe ua taunuu i le nei tai au. Ea ma le lua i le tolu tausanga taluai sa o tala noa i le sunga ia Pastor David. Ia ise awala ina ia mawhai ai o na a o tauina ia whaila aunga nofo ainga i to tonu o New Zealand nei. Ia sa umi lava le taimi e whaasoa ai ma tala noa ma tatalo i le atua. Ise awala whaingofie ma se awala e mawhai ai o na whaatinoina le nei whaamoemoe. I tai pe a fua atu pe a toi fo i tua le mawhauwhau. O lea ua whaataunuina i le tausanga le nei lua o lua wha. Mafua anga na mafua ai o na e se langona mo lea whaamoemoe. O upu le tusi ua tele le saito e sele ina ai to e titi ia le au whai ngā luenga. O nisi foi ua o lātou le fia whaia le ngā luenga o le whai launga. E peitai o se fia fianga i le neitai au e tūlai atuai le ava ma le whaaloalo na ia tātou e ka le sia e lua. E leo tātou wa aia manuia o le atua e ala lea i le whaaupengaina o whai launga nofo ainga. Na amata le nei a onga whai launga e toa luas fulma le iwa i lātou sa restalaina. Tai o nei e toa luas fulma le tasi i lātou o le a whaawida. Ua maea o na whaatinoina vaenga umalava e mo'mia. E pei o na iai i le nei vasenga whai launga. Toa tasi o le a whaawina e au noa malona iai nei o na oni mafuanga le ma alofia. I lona to e sea ai ma le vasenga whai launga au ala talata lava le taimi. E whaatino il vaenga mulimuli leo le pasi ino le launga. Ia ai malanga loa ia se tasi o ali i a onga o le nei vasenga. Tai o lea ua tuina maila na launga tustusia. Ua whaamalia ina foi le whai a onga. Ia ma o lea o le a whaawina ai o ia i le so. Toa walu i la tou sa mafuta mai i le nei vasenga. Ia e lei whaumaina i a la tou a o onga. Ona oni mafuanga le ma alofia. Mafuanga i ngā luenga. Ia o fuafuanga whaale ainga. Ia manisi o vaenga i le mawhai o na tātou alo ese mai ai. E ui lava i lea, e ui lava e le i tau lau o le whaamoemoe i lona atoanga i tau ona iai. Awa e le manatu i le whaiaonga, ia maloo nei tangata. E mawhai o na tu ina atu ia te oe, ia se certificate whaapitoa. E whaailoa tuai, ia matau ia ai lo tauti ngā, i le whaatinoina o au suenga, ia atoa ai ma le tutongi ina o lau restala, ia i le tātou polokalame, i le lua vai aso taluai, ma o le melea, ia mātou te mole atuai le whaamalo ma le anganga whaaftai. Muli whaamtalanga e fia whaaftaia ia le ofisa ulu le kālesia, le misiona Saboa, le sunga le Prestene, le whailautusi, le teutupe, ia maise le lātou ofisa, i le whaatanga ina mai o le sunga ia Pastor David af Masanga, e whaatiroina le neia o ngā whaapitoa mo tātou whailaunga. Mo le silafia le tātou e kālesia ma le tātou whalelua, ia o le whaiva alo filima lea le au auna le atua i Samoa, o ia o le whaatonusili, e le ngata o a onga le sapati, whaatala inga, ia e au fia i fo i ma le sona ftusiai, ia ato ai ma le whaupengaina, ma le tāpenaina, o whailaunga nofo a inga, i to tonu o so tātou o tunuu, lea ua tātou manuia ai, i le tai au nei, ma o le mea lea, e fia e whailo atu, ia le au whau o le whailaunga nofo a inga, i le nei tausanga, lua se fulu ma le wha. Lea o le atu ina atu aia lātou tu spasi, ia mo le nei fo i wha moe, a maea, ia o na saunia lea e le sunga le whaife au, ia le talo whaamanuia, ia pe a uma fo ia le tātou pese muli o le mutaanga fo ile na o le tātou sauninga. Ia e lava mai pea le onosai, ia o lea la a tātou whaawau atu, i le isi vaenga o le tātou mafutanga.
Ia a mai a foi ia ona tuatfuele le avanoa ia i se sui o le au whaau ia mo se saunoanga whaapitoa e tau alunga ai ia le tātou whaamoemoe. Talo sangaina, ia aue te pati ia e alanga mai sau amene, ia pe a tō laulauina, ia tātou au whaau uile nei tai au. Pe ona sau noal whai aonga, ia e leo whai a fo i lea po ai sili o i tūlua, ia al wha solonga le nei, ia mai i o tō suafa. Ia, tulo e mai ia atua wa afsuanga. Dwayne Ayoluptea. Huko Chong Ni. Auso. Kirisome. Le au pepe tia wha maile tua au. Lei tuala longona wa afsuanga. Manu Elia. Manu Ta'ala. Amene mai le kalesia. E maalosi foi fai launga pe a tau amene mai. Masoe Andy Ninglam. Maua Kirifi. Misi Kei Whaaleo Malautea. Nonu Malo Peniata Vaimoli. Ulele ite sui mai tapuai. Ruta Alo. Semi Kuresa. Talamalie mua fale afanga. Taliaoa e noka whaea, ia e leo i neile sunga ia Taliaoa, ia leala a tuila na tuspasi se i toi fo i mailwhai ngā malanga. Tau tai ti nei si manu. Tolea foa te o. Tusa Tavau Junior Miskau.
unga po pe sa mino unga po. O le tātou certificate leo le atu inatu o le certificate of participation, o le tuspasi leo maua le tātou au whaau o le certificate of completion. Ia. Aiulupotea, Paulo aiulupotea, tulai mai whamolmole. Whaaso o tauloa puleia sulusi. Fono i tū mua fiso ning lem. Loto noa konsane Vasili. Simo o se wala. Susana Kirifi. Tupaitasi Pereira. Anita Ungapou. Ia e foi nisi o tātou sui sa mawhai o na mafuta mai i le tātou wa onga i le foi mai aso ia e momole atu ai le nganga whaafitai ma le nganga whaamalo na i o tātou tina ma tutua ia ma se foi nisi o le kālesia ia sa ngai mai e whaalongolongo ia ma whaafongafonga foi ia i tūlanga o le tātou polokalame. A le avanol nei o le atu inatu i se sui o le senga ia o na tātou tūla e lea e langi ina le vi inga muli muli ia ma fai ai le titalo whaamanuia e le sunga le whaifi au whaftai. Ia uli uli si taimi o na atu leo se whaafitai le kalesia yusai ma le tātou maafitanga i le tolu wa yaso. Ai o mene o whaunga e iai lava ia le sui o le pasenga whaia le whaafitai tanuai o na wao o le head boy o le pasenga whai waso. Ua whiriwhiri ai au mo le whaia o se whaamatalanga. Manatu o lea ua ifo inu umanaia le whaatamusoali inga nai lea tuali o le whaalitolu. Ua pai pule foi le mauta nei. Ona lea e fio ai le tua ia e teinale le suolsunga i le whaafengainga o le whaiaonga ia ma le whaatonu o le polkalame. O le manatu lava e whaamaoni. E pei e fōlinga e maalie la mātou whaunga. Ai o le upu e tau tino mai le mātou visenga. O se awa onga e tāua. Wā, ato e mawhau whau iai le amatamainga o le nei a polkalama. Sa iai le mautonu. Ai wale ngata ina e awa o le sosia sa awa o inai oe i le tele o tausanga. Lea ua e sa mai mo i mātou na o le 5 se fulu tā lali tau. Le le whaamanuianga.
E le ngata ina toi whaafo iai mātou e su e le leia mātou tuspa ia. Whaawasenga le lei le launga. Ia mātou i loa o tangata o lo whaia iai le launga ai a fifi iai le finangalo le tua. Ma le tua e ona le ngā luenga. Ai wa e toi whaasino fo i mātou, si o mātou toi tilo tilo i o mātou tangata. Ia tutusa la mātou fe au ma le o mātou vai. Ai maise o le amio e te tawai. Whaafetai le tima inga. Wa o le mea moi. E lea vi fo le poto masani. E whai ai le ngā luenga le tua. Whaafetai tele i awanoa, whaafetai le tō whaamamao le sunga le whaatonu. O mawai le awanoa tāua i lau sunga i le whaiaonga. Ona umana tua ai lea o le tala le tamaloa Amerika. American psychologist o Abraham Maslow. In any given time, we have given two options, whether to move forward in growth or to step back in safety. Leo whau al senga whai waso i le nei aso. O tātou whai al whiriwhiringa. Tātou se sabawari luma mo tātou wola tuputupu. O tātou le no nofo i tua i le tātou comfort zone o le poto masani. Whawhitai le tātou ngā luenga, whawhitai le whamanatu i a vea i mātou mo pānapa. Whawhitai le whamanatu le nei tai au, aua nei a vea i mātou mai maasu o le oe le aini whi auto e a yoso. Whawhitai tele mo le whamalosi, ua tumu la mātou. Ia whamanuia le tua, sa whautu le saanga, a wā le whenga iai. On a personal note, sa iai alo mawuwhau. Na tāwa senga e kopi la uapi. Ao lewa e sau e whaiaonga ia tea. Whawhitai tele lava, ese a wala le tua. Lewa e alu i le tala le lei. Ao lea foi o uta whau i le mea pa ia. O le mea whai ai le finangalo le tua. E whau wina ia ue le ngang pa ia. E whau ngā ai lo whātau waa. Whawhitai tele. Ia manuia le sāpati. O whāso i fua. Whaftai le sui o le senga whauaso le neitai au mo le saunoanga matango fie. Ama e al tātou pese whaiu, saunia le sunga ia Pastor David, ia le talo whaamanuia mo le au whauaso, ia o se talo muli foi lea mo le tātou e kālesia le nei vaenga o le tātou maftanga. Whaamole le tātou senga whauaso, ia mai lātou umalava lea na maua ia tuspasi le nei tai au. Ama e al tātou sauninga o na ngai maile lumanei e fia pue ia seata ia ina ia mawhai o na whai mawha manatu i le nei aso. Tātou tutu la i whatasi le kālesia au maia le nei sauninga i lona mutaanga i le vi inga o lo i lunga le tātou ie e tele le whiau.
mātou ta mai o le langi whaafetai tele le leia manoa whaauru. Au mātou mafutai mau tangata. Vi ia la ufio wa te whaatau uina whaamoemoenga pe a mātou ta talo atu e whaali mai lo fina ngalo. Whaamanuia i leu soa au au na nei mai la tu umana tu whaatasia le nei whaamoemoe whaamanuia e kai le sia na lua. Whaamanuia e mātou soa malo. Tu ina atu whailau nga nei e oe tā lai le tala le lei le tua o le mātou whaiva alo Filipa. O le whatu ai nga tausi lea mai la ufio. Whaamanuia e whaapitoa i ana tātou. Whaafetai te le lava mō mea umola nei sa pati le tua. Whaafetai lava noa na whaasoa ai le tala le lei. A ia vea fo i le nei maafetanga le tua. O se whaasiringa malosi ai mātou uma. E na ia whaatino lo mātou wala auina. I ala e te whinanga roai. Whamanga lo mātou leanga mau mātou se. Ma ia fo i le vi inga ia te oe ai leo i mātou. Ono lo swafa Yesu. Amen.